Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda basit tığ işi kare motiften bebek patiğinin yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım bebek patiği 1-3 yaş için uygundur. Videonun içerisinde yaş ya da ay grubunu büyütmek veya küçültmek için yapmanız gereken ölçüleri anlatacağım. Ve patiğin anlatımını yaparken anti-peeling özelliğe sahip bebe yünü kullanacağız. Tığ numarası olarak ise 2,5 mm ile patiği öreceğiz. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden motifin yapılışına başlayarak patiği örelim. Modelin kurulumuna çok sıkı olmayan 40 adet zincir yaparak başlayalım. Adet zinciri yaptım. 1, 2 ve 3. zincirden başlayarak sıra sonuna kadar yarım trabzan yapalım. Toplam 38 adet yarım trabzan yapmalıyız. Toplam 38 adet yarım trabzanı yaptım. 2 adet zincir ve deseni çeviriyorum. İlk boşluktan başlayarak yan yana 19 adet turuncu renk ile yarım trabzan yapacağız. Şu an 18 yarım trabzan yaptım ve 19. yarım trabzanı yaparken ikinci renge geçiş yapacağız. Buradaki 3 ilmeği birlikte kapattım. Şimdi turuncu ipi alttan yürütmeye devam ederek yan yana mor renk ile de 19 adet yarım trabzan yapacağız. Birincisini yaptık. ...18 ve 19. yarım trabzanı yaparken tekrar turuncuya geçiş yapıyoruz. Ve bunu tığın üzerine taşıyarak devam edeceğiz. 2 adet zincir, deseni çeviriyorum. Bu sırada tamamen turuncu ile öreceğiz. Mor ipi alttan yürütmeye devam edeceğiz. İlk boşluktan başlayarak sıra sonuna kadar yan yana 38 yarım trabzan yapacağız. ...37 yarım trabzanı yaptım. 38. ise buradaki zincirin tepesine yaparak sırayı tamamlıyoruz. Tekrar moru yukarıya taşıyarak 2 adet zincir ve deseni çeviriyorum. Her iki sırada bir desen kendisini tekrar edecek. 3. sırada birinci sırada yapmış olduğumuz gibi 38 yarım trabzan yaptık. Şu anki yapacağımız 4. sırada ise 19 yarım trabzanı turuncu renk ile yapacağız. 19. yarım trabzanı yaparken mor ipe geçerek 19 tane de mor ile yarım trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz.
ve hangi rengi yapıyor isek diğer ipi alttan yürütmeyi unutmayalım. ...18 yarım trabzanı yaptım. 19'uncuyu yaparken arka taraftan mor renge geçiş yapacağız. 3 ilmeği birlikte kapattım. Şimdi turuncuyu alttan taşıyarak yan yana 19 tane de mor ile yarım trabzanı yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk başlangıç zincirinden sonra toplam 12 sıra yaptım ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman en sonki trabzanın tepesine de tekrar yarım trabzan yaptım. Şimdi buradaki alanları yer değiştireceğiz. Turuncunun üzerine buradaki çizgili desenleri oluştururken bu çizgili desenin üzerine de sadece turuncu renk ile öreceğiz. O yüzden turuncuya geçiş yapıyorum. 2 adet zincir ve mor ipi alttan yürüterek ilk boşluktan başlayarak yan yana 19 tane yarım trabzan yapalım. ...18 taneyi yaptım ve 19'uncuyu yaparken mor renge geçiş yapıyorum. Çizgili alanı buraya taşıyabilmek için yan yana 19 tane yarım trabzan yapalım. Turuncuyu da alttan yürütmeyi unutmayalım. Turuncu renge geçiş yapacağımız için son 3 ilmeği turuncu ile kapatıyorum. 2 adet zincir, deseni çeviriyorum. Şimdi farklı hiçbir işlem yapmadan bir sıra sadece turuncu, ikinci sırada ise yarısını turuncu, yarısını mor şeklinde deseni yukarıya doğru yükseltmeye devam edeceğiz. Bu sırada turuncu renk ile mor ipi alttan yürüterek 38 adet yarım trabzan yapacağız ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman alt sırada olduğu gibi burayı sadece turuncuyla yukarıya doğru yükselteceğiz. Burada ise her sırada renk değişimi yaparak şu andan itibaren de 12 sıra yaparak kareyi 24 sıraya tamamlayacağız. Toplam 24 sıra yaptım ve sizlerle birlikte buradaki 13. sırayı yapmıştık. Bakın 14. sırada sadece turuncu kullandım. Diğer sıranın yarısını turuncu, yarısını mor ve tekrar turuncu yaparak yukarıya doğru kareyi yükselttik. Ve bu yapmış olduğumuz karenin ölçüsü tam olarak 15 santimetre. Sizlerin kullanmış olduğu tığ numarasına, iplerin kalınlığına ve inceliğine göre buradaki sıra sayısı değişebilir. Buradaki renk geçişlerini dilediğiniz şekilde azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan yapacağınız sıra sayısının 2'ye bölünebilen bir sayı olmasıdır. Şimdi patiğin dikim aşamalarına geçelim. Buradaki başlangıç noktası alt kısımda kalacak vaziyette. İpi de arkadan gizlemiştim. Üçgen katlayacağız. Boğaz bölümü için yaklaşık 8 santimetrelik bir alanı bırakarak patiğin arka tarafını dikeceğiz. Topuk bölümünde 1 santimetrelik zikzaklar oluşturduktan sonra dikmeye devam edeceğiz. Ve parmak uçları için de 7 santimetrelik bir alan kaldıktan sonra
bu şekilde üçgen kapatarak hem üst tarafı hem de alt tarafı dikerek patiğin tüm dikim aşamalarını gerçekleştirmiş olacağız. Evet, böylelikle patiğin tüm dikim aşamalarını tamamlamış olduk. Şimdi iç kısmını dışarıya doğru çıkartalım. Ve patiğin parmak uçları, taban ve topuk bölümü bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz şekilde bebeğin ayağına giydirebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki örgü eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.